Evo ga, evo ga. Napravili smo prvu pauzu. Nakon što smo prešli granicu. Mjesto, poslije, mislim da se zove Erdevik. Tu smo napravili prvu pauzu, da nešto pojedemo i popijemo. Skrenuli smo ovdje kao neki manastir, povijesni je tu, ali međutim tu su, vrše se neki radovi oko toga i sve je puno građevinskog materijala, pa nismo htjeli onda da uopće tu stanemo, nego smo se malo vratili nazad naše ladovine i uživamo u mirisu lipe. A sad ćemo nastaviti dalje da se vozimo po Fruškoj gori. Evo nedaleko od onog mjesta gdje smo se stali nešto pojesti, naišli smo na, zove se Rohalj baze, kao neki spomenik iz Drugog svjetskog rata. Dosta zapušteno sve izgleda, bez veze, ali eto ima neke hladovine. Sad da vidimo šta ovdje piše. S ovog mjesta krenuli su partizanski bataljoni 28. septembra 1943. godine. U Bosutske šume. Izvršeno proglašenje četvrte. Malo je na ćirilici pa. Malo imamo problema. Vojvođanske narodno-slobodačke udarne brigade. Ajde, dobro. A uglavnom, sve je onako zapušteno dosta. Tako da nećemo se ovdje zadržavati. Ali još ima neka staza tu gore. Možda ide negdje gore tamo na... Jer piše tamo spomen groblje. A da. Ajde. Evo su južni obronci Fruške gore. I tamo se pruža pogled dole na, mislim da je tamo Sremska Mitrovica, nešto tako. A čak
i vide se tamo brda u Bosni i Hercegovini. Je. Okay. Ovo je pogled. Sad smo stali znači na vidikovac neki. Kako se zove? Brankovac. Vidi. Ni ne vidim da ima na latinici tamo. Brankovac. Eto malo kao vidikovac. Eto. I stvarno se pruža pogled. Ovo je tamo sad sjeverna padina Fruške gore. I tamo se vidi Novi Sad. Eno tamo malo se i Dunav vidi. Nacionalni park Fruška gora. Evo tu je jelen. Evo ga sad, znači stali smo tu na ovaj vidikovac, Brankovac se zove. Iza mene tamo u daljini vidi se Novi Sad. Sad malo da rezimiram ovu vožnju do ovdje. Kao prvo, Fruška gora. Fruška gora, brdo, planina, nije planina. Gora je. Jel? I kaže, malo sam čitao o tome, mislim učili smo to i u osnovnoj školi, ali bio sam loš đak, tako da nisam baš puno toga zapamtio. Površine je oko 255 kvadratnih metara, dužine je 75 km, znači ovako istok-zapad. Na istoku počinje čak u Hrvatskoj, kod Tovarnika, u tom kraju počinje, a završava tu, znači istočno, ne na zapadu počinje Hrvatska. Da, na zapadu, uvijek miješam. A na istoku tu sad, iza Novog Sada, završava.
Znači od dužine rekao sam 75 km i širine je od 12 do 15 km. Znači sjever-jug 12 do 15 km. Najviši vrh je Crveni čot, tako se zove, kojega nismo pronašli. Bilo je tih znakova za Crveni čot, ali na kraju više ga nema, tako da čisto sumnjam da ćemo više naići na njega. I visina je 539 metara nadmorske visine, da je Crveni čot. Od 1960. godine to je nacionalni park i prvi je nacionalni park u Srbiji. Sad ima vinograda, većinom je sve pod šumom, priroda je prekrasna, stvarno šumovito i stvarno je super, ali međutim, isto da rezimiram za bajkere, znači cesta u ovom zapadnom dijelu kad se dolazi od Tovarnika pa ovamo je očaj živi. Stvarno očaj, nevjerojatno. Sad kad smo tu prešli jedan dio, znači što smo sad bliže valjda Novom Sadu, sad su tu radili cestu i ova cesta je super. To je nova cesta, tako da ovo je super, ali onaj tamo dio je boli glava. I još šta sam ti htio da kažem, jako puno uz cestu ima ovih pčelara, drže košnice, baš jako puno. Mislim da je tamo lipova šuma, sve miriše na lipu, tako da najvjerojatnije skupljaju lipu, med od lipe i zato preporučujem ko tuda prolazi da spusti vizir na kacigi. Jer baš prolaziš maltene među rojeve pčela koje su nalaze košnice uz cestu. Tako da je to moja preporuka. A uglavnom, došli smo do ovdje sad. Da li ćemo naići na Crveni čot ili nećemo, nemam pojma. Vidim da je Novi Sad tamo, znači da smo blizu kraja. Usput nema nigdje ništa za popit. Do ovdje, jel, sada. I sad ćemo vidjeti u ovom dijelu tamo pred Novi Sad, najvjerojatnije će tamo biti jer uglavnom evo, to je to neki rezime do sadašnjeg puta i sad ćemo popiti sokić ovdje i nastavit ćemo do prve birtije na kavu. Možemo tu negdje parkirati, malo prošetati samo ili? Pa vidite gore, tamo do zadnje rampe negdje pa
tu pičku matru zove. Dobar dan. Možemo ti tu parkirat, malo da prošetamo samo? Može slobodno, za motore ne pravi nikog problem, možete čak i na ovaj parking negdje između žardinjera se povučete, stanete samo da ne zauzimate mnogo mjesta onako ga negdje ukrajčite. Aha. Možete proći ovdje pored rampe pa ispred restorana. Uglavnom znamo otvorne prođe. Aha, dobro. A mogu se tamo provući, a? Rampa malo kraće. I tu je neki unutarnji bazen i tamo je vanjski bazen. Čilanje. Druga kava danas. Moja je već gladna. Ovako. Došli smo, znači, 1-4 km tamo gdje smo bili na onom Vidikovcu. Neki dobar čovjek je naišao, malo je popričao s nama, pa nam je rekao da ukoliko želimo negdje nešto popit i gdje je prekrasno, da svratimo u Vrdnik, da ima neka banja, tako da smo mi sad tu svratili. I kao što ste vidjeli, sad kad smo malo obišli tu, stvarno je super. Znači 2 hotela, jedan je hotel Fruške terme, a drugi je, kako se zove ovaj drugi? Etno hotel, ali ima neka Vrdnička kula. Da. Evo Vrdnička kula. Tako da, tamo u ovom hotelu Fruške terme ima 2 bazena, jedan je unutarnji, jedan je vanjski. Sve je krasno sređeno i sad ćemo tu da popijemo kavicu i onda ćemo nastaviti dalje do Novog Sada. Tako da chillamo malo.
34 stupnja. To je grije sa svih strana.